Cómo vender zapatillas deportivas sin hablar de deportes en 60 segundos. Aquí va el reto. Una marca de deportes, una marca de deportes que vende zapatillas, quiere que grabemos un vídeo, una publi, pero no quieren que nada se hable de deportes. ¿Qué harías tú? A nosotros se nos ocurrió una idea. Imagina esto. Abre el vídeo con una oficina repleta de gente, escritorios, gente, caras aburridas, y de repente uno de los trabajadores se levanta, sin mediar palabras se pone unas zapatillas y empieza a correr por la oficina, vuela en escritorios, corre por encima de las mesas, esquivando papeles y termina corriendo en la azotea. Una vista increíble. Todo mientras escucha una voz en off que dice: no corras porque debes, corre porque puedes. El mensaje: estas zapatillas no son solo para deportistas, son para cualquier persona que necesite moverse, cambiar el ritmo o simplemente escapar de la rutina. El cliente le encantó la idea. Ahora te toca a ti, dime, ¿qué harías tú? ¿Cómo contarías una historia si tuvieras un reto de este estilo? ¿Qué enfoque disruptivo le darías? Me encantaría leer los comentarios aquí abajo de cómo piensas fuera de la caja.